Fáilte romha cóide, my name is Mr. O'Sullivan. Filleann an phone ordlabil. Is cuimhin lum go soléir é, bhí ocras an domhan oring tránóna amháin. Cúmar go léir go dtí bialann adálach sa chathair. Áit den sco a bheith é agus cur a fáilte roing ag an doras. Bhí an bia clár faoi chabad le going nuair a thug mé rud éigin faoi deire. Bhí gothán costasach ina lí in aice ár mbord, rud thar bheith aisteach. Cúig cara lum-díreach chuig an manasteoir. Bhíonnig sé dó gur tháinig sé ar gotháin duine éigin taobh leis an mbord. D'éist an banasteoir go grinn. Idir an dálinn bhí béle blasta againn, bhí mar lán go béal ag an deire. In an is doing tháinig fearganó isteach sa bhéalann. Bhí a gotháin á chuardach aige. Thug an banasteoir a gotháin dó agus bhíonnig sé an scéal. Tháinig sé cuaing agus bhí sé thar bheith buíoch. Rinne sé dearmid ar a gotháin níos lua nuair a bhí sé ag obair anseo. D'oscail sé a sparán agus thug sé €20 don bhanasteoir. Ceannaíoch, ucht a róid doing agus bhí mar sona sásta. Is fear don seanachal. Tá ionrachas os cionn margaigh. Cé bheith duine atá sa phictiúr seo? Cá raibh na daoine sa phictiúr seo? Cad a tharla sa phictiúr seo?